Makin kesini kita makin sering banget tuh disuguhkan dengan keyboard mechanical. Terutama untuk para gamer ini masuk jadi barang wajib. Karena dengan respons yang baik, ngebantu memudahkan para gamer terutama dalam sesi bermainnya. Nah, oleh karena laris manis, maka makin lama semakin banyak juga nih brand yang ikutan buat keyboard mechanical. Termasuk keyboard mechanical juga dari brand Gamen yang akan kita review kali ini. Seperti apa detailnya? Let's check it out! Halo guys, balik lagi bersama Pichel dan kali ini kita akan bahas keyboard mechanical dari Gamen yaitu Titan 3 Game Mechanical Gaming Keyboard. Keyboard mechanical yang punya desain compact, tampilan yang gagah serta terjangkau secara harga bisa jadi nih rekomendasi buat para teman-teman sekalian. Dan nanti di review kali ini Pichel akan bahas mulai dari packaging, isi paket penjualan, desain keyboard, feeling pemakaian, serta fitur dari keyboard ini. Jadi kita duduk manis dan kita mulai reviewnya. Pertama kali dari sisi packaging, secara kotak ini dominasi oleh warna merah khas Gamen, ditambah dengan beberapa gambar serta teks di setiap sisi kotak ini. Dari sisi depan kotak terdapat gambar keyboard, logo Gamen, beberapa teks seperti Titan 3 Mechanical Gaming Keyboard, dan sederet fitur pada keyboard ini. Sementara di sisi atas terdapat scan barcode dengan teks bertuliskan Born for the Winner. Kemudian untuk di sisi kiri dan kanan terdapat teks Gamen berwarna hitam sebagai pemanis kotaknya. Terakhir di sisi belakang kita kembali dihadirkan dengan gambar dari keyboard ini, lengkap dengan spesifikasi serta keterangan tambahan dari produk ini. Kemudian pada sisi bawah hanya ada beberapa fitur unggulan pada keyboard ini. Sehingga kita balik kepada isi paket penjualan. Di mana isi paket penjualannya kita akan langsung mendapatkan satu unit keyboard yang dibungkus oleh foam tipis sebagai pelindung, satu buku manual dan juga kartu garansi, sebuah kabel USB Type-A kepada USB Type-C sepanjang 1,5 meter, sebuah keycap puller, sebuah switch puller, dua buah replacement switch dan juga keycaps replacement untuk escape dan juga spacebar-nya, dan selebihnya nggak ada apa-apa lagi dalam paket penjualannya. Beralih ke sisi desain, keyboard yang kita bahas kali ini tuh secara form factor merupakan sebuah keyboard 10 keyless, di mana ini hadir dalam bentuk 60% dari keyboard full size dan juga memiliki total hanya 63 keycaps. Sehingga nggak ada tuh number pad di sisi kanan dari keyboardnya ataupun tombol function di bagian atas dari keyboardnya. Untuk menyiasati akan tombol-tombol yang absen dan juga beberapa tombol fungsi multimedia, maka ada beberapa fungsi yang terintegrasi di tombol-tombol yang ada. Seperti contohnya tombol function F1 sampai F12 itu terintegrasi dengan tombol 1 hingga tombol plus yang ada di paling kanan. Atau juga tombol multimedia ada seperti kayak play, pause, volume control, itu tuh berada di bagian atas dari spasi keyboardnya. Nanti dalam mengakses ini kita perlu menekan tombol Fn dulu ya teman-teman. Walaupun memang ini ada fungsinya, cuma kalau buat Pichel secara pribadi agak ribet karena ada beberapa game yang memang butuh F1, F something itu diakses secara cepat. Nah, karena keyboardnya ini juga punya form factor 10 keyless, maka ukurannya pun juga jadi jauh lebih kecil, yaitu 28,5 x 10 cm dengan tinggi 3 cm dan bobot 537 gram. Ini juga sedikit banyak memang dikontribusi dengan pemakaian plastik ABS. Walaupun begitu, bodinya ini masih berasa kopong, apalagi di bagian belakangnya, ini kerasa banget murahannya. Sementara untuk sisi keyboardnya ini sendiri, mulai dari sisi yang menghadap ke atas, itu palingan hanya ada sederetan keycaps keyboard pada umumnya. Di sisi depan di sini yang menarik palingan adalah keycaps berwarna orange yang dapat kita switch dengan keycaps cadangannya. Tinggal kita sesuaikan aja dengan selera dari teman-teman. Dan keycapsnya ini pun juga sudah menggunakan akan PBT double injection dengan ketebalan material 0,9 mm. Sehingga buat teman-teman yang nggak tahu double injection itu apa, maka itu adalah sebuah teknik untuk mencetak akan tombolnya itu. Sehingga ini memungkinkan untuk keycapsnya akan jauh lebih awet dan nggak luntur, layaknya tombol-tombol keyboard yang mungkin pakai teknik-teknik murahan gitu kan. Apalagi buat kita yang suka makan gorengan gitu kan, tangan berminyak gitu kan, tombolnya pada hilang semua gitu kan huruf-hurufnya. Lanjut di sisi depan bawah keyboard terdapat logo dari Gamen berwarna putih, sementara pada sisi kirinya terdapat port USB Type-C yang digunakan untuk menghubungkan keyboard pada PC menggunakan kabel USB yang disediakan pada paket penjualannya. Dan ini kabel USB-nya tuh dia bentuknya 90 derajat ya teman-teman, sehingga kalau misalnya ditempel pun gitu ya, dipasang, itu akan rapih gitu kabelnya di pinggir. Dan seperti yang udah teman-teman lihat, ya jelas keyboard ini hanya support menggunakan kabelnya saja, dan nggak ada opsi koneksi seperti kayak wireless gitu ya. Jadi mau nggak mau harus colokin kabel. Baru di bagian bawah keyboard nanti terdapat 4 bantalan karet yang berfungsi sebagai kaki-kaki dari keyboard ini. Ada juga sebuah logo Gamen di bagian tengah, dan 2 buah height adjuster di bagian kiri dan kanan sisi bawahnya. Nanti untuk height adjusternya sendiri ini bisa kita gunakan untuk meninggikan akan keyboardnya sebanyak 1 level ketinggian saja.
Terlepas bisa dinaik turunkan, namun ini tetap aja, walaupun kita polin, ini masih berasa kurang tinggi. Dan juga ditambah lagi dengan tidak adanya akan palm rest gitu ya, sehingga kalau kita pakai dalam jangka panjang, to be honest, Pichel ngerasa agak pegel. Masuk ke bagian intinya, keyboard ini sendiri dilengkapi dengan switch yang support akan hot swappable. By default sih ini menggunakan switch Otemu Blue yang punya durabilitas hingga 50 juta klik. Walaupun memang buat teman-teman yang nggak suka blue, ada juga versi switch yaitu Otemu yang red. Untuk yang blue ini seperti biasa ya, dia punya karakteristik tactile yang khas banget dan juga bunyi yang menurut Pichel paling berisik dibandingin switch lainnya. Bisa jadi buat beberapa orang feedback ketukannya ini bakal cukup mengganggu. Dan memang ada beberapa orang, terutama tim Pichel, ada yang memang sangat annoyed banget dengan bunyi. Ya, daripada penasaran, berikut ini deh ada contoh suara yang dihasilkan oleh Titan 3 Game Mechanical Gaming Keyboard. Check this out. Nanti kalau memang kita kurang puas sama switch bawaannya, teman-teman nggak usah khawatir, karena kita bisa ganti dengan switch Otemu yang lain, dikatakan mempergunakan interface 3 pin. Namun sekali catatan bahwa LED di PCB keyboardnya ini memang agak menonjol gitu ya, sehingga perhatikan baik-baik kalau memang mau diganti switchnya. Selain switch mechanical yang gaming banget, nggak afdol juga rasanya kalau keyboard itu gaming tuh apalagi ya, nggak ada RGB-nya gitu. Kayak berasa sayur kurang garam ya kan. Oleh karena itu, di keyboard ini pun juga sudah ada RGB lighting di sekujur keyboardnya. Di mana di keyboard ini RGB-nya sudah per key, sehingga tiap individual tombolnya bisa menghasilkan warna yang berbeda. Ditambah juga dengan total 20 mode lampu yang bisa kita ganti menggunakan tombol Fn dan juga Alt, membuat ini tuh bisa jadi lebih menarik lah buat kita. Lebih lanjut nanti animasinya bisa diatur kecepatannya via tombol Fn panah kanan untuk meningkatkan kecepatannya, ataupun tombol Fn panah kiri untuk menurunkan kecepatan animasinya. Sementara untuk meningkatkan brightness-nya, kita bisa menggunakan tombol Fn dan juga panah atas, ataupun untuk menurunkan kecerahannya menggunakan tombol Fn dan panah bawah. Baik brightness ataupun kecepatan animasinya, kita punya 4 tingkatan yang bisa kita atur. Last but not least adalah untuk pengaturan keyboardnya ini sendiri, di mana kita sediakan aplikasi bawaan yang bisa kita download dari websitenya Gamen Indonesia. Aplikasi ini sayangnya hanya tersedia untuk Windows aja, teman-teman, dengan size yaitu 2,5 MB saja. Aplikasinya ini nanti butuh diinstal dulu sebelum dijalankan, dan nanti pada waktu aplikasinya berjalan, kita akan langsung dihadapkan dengan penampakan keyboard beserta dengan RGB profile yang sedang kita pilih. Opsi pengaturan seperti animation speed ataupun brightness-nya bisa kita atur via slider di bagian bawah dari gambar keyboardnya. Namun dari aplikasi ini, bagian yang menarik sebenarnya adalah menu macro editor, di mana kita bisa rekam serangkaian kombinasi tombol yang juga bisa repeatable tergantung settingan yang kita mau. Tapi kalau Pichel lihat ya, ini pada waktu Pichel coba lihat-lihat video-video yang lain gitu ya, fitur macro editor ini jarang banget di-notice sama reviewer-reviewer YouTube yang lain. Ya, bisa jadi mungkin mereka nggak tahu ada fitur ini, atau mungkin mereka nggak aware sama sekali bahwa ini fiturnya apaan. Atau kayak Pichel juga ya, to be honest, pada waktu buat skrip ini, Pichel sama tim tuh kita sampai masih berembuk meeting dulu untuk nemuin gimana cara mengaktifkan akan macro editor ini. Oleh karena itu, di review kali ini Pichel akan coba jelasin biar teman-teman juga bisa dapat infonya, yaitu terkait fitur macro editor yang ada di software dari Gamen ini. Caranya pertama mudah aja. Kita masuk dulu ke aplikasi macro editornya, lalu kita klik kanan pada kolom macro list, kemudian kita pilih new macro. Lalu kita tinggal pilih aja nama fungsi macro yang kita inginkan. Klik start record hingga nanti muncul beberapa keylist ya. Jadi kalau misalnya kita ketik gitu ya, misalnya kita buat tulis tes gitu, lalu kita selesai itu, kita klik aja stop record, dan kita edit tombol dan delay pada keylist yang mau diinginkan, lalu kita cuma tinggal pencet save aja. Selanjutnya kita pilih dan klik tombol keyboard yang ingin kita gunakan, lalu pilih key assignment dan aktifkan fungsi makro yang kita ingin gunakan. Dan setelah itu kita tinggal pilih apply aja. Tapi teman-teman, ini catatannya harus diaktifkan di profile yang kedua, karena profile pertama dia nggak bisa lagi di-override. Jadi mau nggak mau, pilih yang profile kedua ataupun yang ketiga, baru kita bisa assign ataupun pilih key assignment yang tadi Pichel bilang. Nanti kalau kita mau jalanin makronya, kita tinggal tekan aja tombol yang sudah kita atur pada keyboardnya. Jadi, nanti misalnya kalau kita tekan tombol A, kita assign jadi mungkin tulisan tes gitu ya. Maka ketika kita tekan tombol A, nanti di layar itu akan tulisan tes gitu, sesuai dengan yang kita rekam tadi. Dan nanti untuk memudahkan hidup, seperti yang udah Pichel bilang tadi, ada 3 profile slot yang bisa kita pilih untuk menyimpan pengaturan baik RGB ataupun makronya. Jadi, ini super simple banget dan surprisingly Pichel salut. Fitur-fitur begini tuh hadir di keyboard kelas budget begini. Ini fitur mewah sini. Overall, menurut pendapat pribadi Pichel, Gamen Titan 3 Game Mechanical Gaming Keyboard merupakan sebuah keyboard gaming budget level yang punya switch Otemu dan RGB lighting per key yang jadi pembeda dibandingkan keyboard mechanical ala-ala
yang cuma menang animasi tapi warnanya nggak berubah. Apalagi keyboard ini sendiri dibanderol di harga 350 ribuan saja. Kalau Pichel sih beberapa kali review keyboard, ini sih punya daya tarik tersendiri. Salah satu best buy menurut Pichel yang ada di range budget 300 ribuan. Walaupun memang, to be honest, untuk bodinya berasa murahan, apalagi kalau misalnya kita pegang. Tapi selebihnya udah jauh di atas ekspektasi Pichel, apalagi untuk fitur-fiturnya. Dan buat teman-teman yang mungkin nanti berminat dengan produk ini atau mau cek produknya, bisa cek di description yang Pichel cantumkan di bawah ini. Jangan lupa juga untuk like dan share video ini, plus kunjungi sosial media kita seperti Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, Hello, dan website kita yaitu pichelmediagroup.com. Dan teman-teman bisa juga main-main kepada YouTube channel kita yang bahas soal game yaitu Pichel Main Game, ataupun channel satu lagi yang meliput cerita di belakangan dari Pichel yaitu PMG Fans. Jadi itu dia video dari Pichel kali ini. Thank you guys for watching. Until the next video. Bye-bye! Ya. Kurangnya cuma satu aja sebenarnya. Kalau misalnya memang dia bisa pakai bahan metal aja dikit, wih, dia kasih lain kayak 400 ribuan juga masih oke sih.